regresar a los escenarios con todos ustedes. Qué placer. Hoy estamos regresando. Gracias, gracias, por fin estamos con ustedes. Qué alegría. Y esta noche les tengo todo un set lleno de música, de muchas canciones. Disfrútenlo muchísimo. Vámonos con lo que sigue. ¡Venga! No me busques porque hasta el wifi ya lo cambié.
Y esto es la Electrocumbia con